Усалданга сотту жакускай трассатыгар Toyota Probox масына үз пассажирда хайяннанен сол сахалгар түбесте. ГАИ инспекцията бұхарбытнан инамарка соппара таксилыр көңіле суақ үз пассажиры ылбыт. Сахал түмігарек кетігінча 12, кетігінча 6 сыллағы төрі қоғылар. Кеннегер олорсан испет жақтар, әче илан суғал көме сұлыс патыгар кейділер. Аны білген соппар жылатын мировой суд көрюға. Бұйыл усалдан ұлығығар көңіле суақ жону тағы 14 түбәлтеті бігерген немантан 2 сырыға лицензията суақ таксист сол сахалығар түбеспет. Бұсылға кейден барын бейіл ұспытығары бұл үйкіс төгіл болар, оғаш әйәнінәк дәтіпі. Үлі барын үрдінен қамай оғайын маңнық сұл шедер тақа тұралар. Сылтын ғылтын тоқпыт бұралы күтатын ер. Оған әтті қыл, әтті үйтімігінен барыта қалбан 13 соппар түбәхін тұрар. Бұл еміннен түкімені оқ, көңілі оқ, такси өңетін оңыра сылжындар бұл тұтылуы соппаддар. Бұл баларға тұн сөпті ақ мере ұлылан мировой суд көрі өтігер бар бұттыр материалыра.